أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас баркат-рахӀматалгун, мунагьал чуригун бачӀараб батаги хирияб рузман къо тӀаде. Цоги къоязда жанни гьарурал мунагьаздаса тавбу гьабун, лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀине гьабун, квешалдаса ракӀ бухӀун, гьаб къоги гьалдаса хадуб бугебги тӀамулеблъунги батаги жиндир баракаталъе. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا абун. Гьев Аллагь вугила гьединав гьев, жинца сордоги къоги цинги цоцазаса батӀи-батӀияблъун бижарав, гьабурав, ай, цояб хъахӀаб, цояб чӀегӀераб, цояб халатаб, цояб къокъаб гьабун, заман-заманиялда хисун, цинги, لمن أراد أن يذكر, гьеле гьеб сордоялдасанги къоялдасанги, гьелда жанир свердулел ругел, ин ругел сагӀатаздасанги минутаздасанги жинца вагӀзаги босулев, цинги Аллагьасе жин шукру гьабизеги бокьарав чиясе, цинги гьеб вагӀзалъунги букӀине, Аллагьасе шукру гьабизелъунги букӀине. Цинги абулеб буго: العاقل من اعتبر بما مضى واجتهد في يومه واستعد لغده. ГӀакъилав чи вугила гьединав чи, жинца араб жоялъул, цебе борчӀун аралъул хал гьабулев, ревизия гьабулев, цинги жиндирго жанив жив вугеб къоялда жаниб цӀакъ бахъиги гьабулев, стараться гьавулев, лъикӀаб гӀамал гьабизе, квешаб тезе, гьединго метерисеб къоялда жив хӀадурлъунги чӀарав. Метерги дица лъикӀаб гьабизе буго, жакъалдасаги гӀемераб гьабизе буго, цинги цебе дихъа борчӀун араб жоялъул, цинги ревизияги гьабун, гьелдасан вагӀзаги босун, жакъа стараться-ги гьавун, метер цебе аралдаса вагӀза босун дие щвараб пайдаялда тӀадги хӀалтӀун лъикӀаб гӀамал гьабизе дир ниятги бугойил абун чӀейиха. Гьединав чи вуго гӀакъилав чи абулеб буго нилъеда гӀалимзабаз. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьасул кӀудияблъун бугеб нигӀмат буго нилъ жинда жаниб бугеб гьаб заман. Жибго заман, сагӀатал, минуталха. Нилъеда жанисан жиб проходить гьабун ина бугеб. Цинги сон борчӀун ккараб жо, гьеб жоялдан жакъа нахъе рагӀизе ккола нилъ. Жакъа нилъеца гьелде квер бегьизе ккола сон борчӀун араблъи халги гьабун. Гьелда метерисеб къо бачӀиндал гӀамалги гьабизе ккола нилъеца. Жакъа бегьана квер, босана кодобе, метер гӀамал гьабизе ккола сон борчӀун араб жоялъул. Цинги гьединав гьев инсанил абунани, жинда жанисан проходить гьарун къоялги ина вугев, заманги, сагӀаталги, минуталги унев, амма гьел жинда жанисан проходить гьарун унел гьеб заманалдасан жинца вагӀзаги босуларев, цинги хутӀараб жоялъе, нахъа бачӀине бугеб заманаялда лъикӀаб гӀамал гьабизе, цинги вагӀзаги босун щвараб пайдаялда тӀад хӀалтӀизе жинда ракӀалдаги гьечӀев, гьелъие хӀадурги гьечӀев, فهو المغفل. Гьев чи вуго глупый чи абулеб буго нилъеда гӀалимзабаз. Жив вуго гӀантав, гьагав чи вугила гьев чи, гьедин цинги кӀварго гьечӀого чӀарав, гьев заманаялдаса вагӀзаги жинца босуларев, وهو الغافل عن الصراط المستقيم, гьев чи вуго доб сираталъул кьоялдасанги жив гъапулав чи. Цинги Аллагьас жиндирго хӀадисул къудсиялда абулеб буго: «يا ابن آدم», ле, Адамил лъимер, абулеб буго Аллагьас, «عش ما شئت فإنك ميت». Цинги дуй бокьарабгӀан заманаялъ, бокьарабгӀан къагӀидаялъ дуца бокьухъе гӀумру гьабейила. Кин-киниги мун хвезе вугев чи вуго. Щиб дуца гьабуниги, кин гӀумру тӀамунаниги, кигӀан заманаялъ тӀамунаниги, мун хвезе вугев чи вуго. Хадуб абулего: «وأحبب من شئت فإنك مفارقه». Дуе дуйго бокьарав чи вокьизеги вокьа. Бокьарав чиясехун дур рекӀел гъейги дуца гьабе, гьев дуего вокьизеги вокьа, абулего Аллагьас, «فإنك مفارقه». Кинниги мун гьесасаги ватӀалъизе вуго. Бокьухъе гӀумру тӀаме, хвезе вуго, бокьарав чи вокьа, гьесасаги ватӀалъизе вуго мун. Нилъ нилъерго хабалъе нилъго цохӀо лъугьунарищха? Цадахъ чиги вукӀунаро, рокьаралги лъугьунаро, щивниги лъугьунаро, нилъги жанир тун цинги нахъе уна, жидерго гӀумру, яшав, магӀишаталде руссине. Цинги хвел абунани, гьеб буго хӀакъикъат, унгоги бугеб, бугеб жо буго гьеб. Кинавниги гӀакъилав чияс жиб тасдикъги гьабулев, ритӀухъги гьабулев, кинавниги нилъеда жаниса щивав цояс чӀван къотӀун абизеги абула дун хвезе вугил абун. Кинниги гьелъие хӀадурлъи нилъеда жаниб букӀунаро. Амма хвел абунани, живго нилъеца толаха квешаб жо бугил абун. Имам ШагӀранияс абулего, верегийила нуж, хваликьа хӀинкъулев жо гьабиялде руссунгийила. Хваликьа хӀинкъулев жо щиб букӀунеб? Дуниялалъул гьаб временный бакӀалда нилъеца роскошь тӀалаб гьабунани, гӀатӀилъиги, рахӀатги, отдыхги, гьелда релълъарабги, берцинаб рахӀатаб бусенги, хинаб бусенги, берцинаб цинги къачӀа-кӀатӀараб мина-рукъги, цинги гьелда релълъарал руччабиги, гьелда релълъараб магӀишат-яшавги, гӀемераб гӀарацги, гьединаб цинги роскошь дуниялалъул рокъов жиндихъ бугев чиясе, цинги хобги, лахӀдоги доб жо квешаб жолъун бихьула гъосда. Гъосда бихьула чӀегӀераб, цӀорораб, цинги тӀадкъанал чӀвараб, щибниги рекӀел гъежани гьечӀеб бакӀлъун бихьула доб, цинги долдаса лъутичӀого вукӀинищ абу. Гьанже имам ШагӀранияс абухъе, дуниялалъул рокъов кӀванагӀан, цинги магӀишат-яшавалда жанир скромничать гьарун, цинги щвараб жоялдасан садакъа кьун, цинги пайда дуего букӀунеб хӀал гьабун, гьалдасан гьаб дуниялалъул рокъов роскошь тӀалаб гьабичӀого, цинги гьалдасан ракӀ ахираталдехун цӀикӀкӀун гьетӀизабун вугонани, гьаниб кӀвараб лъикӀаб гӀамалги гьабун бугонани, чиясда доб лахӀдоги хобги доб жо цебе чӀола, жиб цинги алжаналъул ахазасан ахлъун букӀине буго, алжаналде рагьараб гордоги букӀине буго, дир гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул сипаталда лъикӀав берцинав рекӀел гъезе чиги вачӀине вуго абураб жо цебе бачӀуна. Цинги гьасул добехун цӀикӀкӀун хьул букӀуна гьаниялдасаги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, бусурбабилъунги ругонани, лъикӀаб гӀамал гьабизе стараться гьарулел ругонани, квешабги тун тавбуялда даимлъанани, гьеб хвел, الموت ليس شرا, гьеб жо гьечӀо квешаб жолъун. Цинги гьаб дуниялалъул рокъор ругел гьал нилъеда жанисан унев вугел къоязалъунги, минутал-сагӀатазалъунги нилъеца гӀазаб босулеб бугонани, гьеб хвел квешаб жолъун гьечӀо. Дов ХӀажжаж ибну Юсуф ас-Сакъафи абурав, цинги зулмуяв хан вукӀаниги, бусурбабазул бетӀер вукӀанаха гъов, жинца зулму гьабунаниги, бусурманчилъунги вукӀана, муъминзабазул бетӀерлъунги вукӀанаха. Дов холеб мехалъ досе тӀаде рачӀанила цо чагӀи, досухъе раккизейилан абун. Цинги хвалда цебе гъосда гьикъанила ХӀажжажиде: «أتخشى الموت, мун хваликьа хӀинкъун вугищила?» ХӀажжаж дов цинги жиндиего цӀодоравги, цинги цеве тӀуравги, гӀакълу бугевги, цогидаб жоги, цинги предводительский способность бугев чиги вукӀинарищ гъов? Цинги гъоб хвалда аскӀобги суал кьураб мехалъ гъос гьадинаб жаваб кьолеб буго: «Щайила жо хваликьа хӀинкъизе кколеб? Гьеб квешаб жойищила бугеб хвел?» Цинги гьелъие далилги бачунеб буго жинцаго. Гьеб хвел квешаб жолъун букӀараани, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндиего бищунго хирияв ХӀабибасде, аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, абизе букӀинчӀо: «إنك ميت وإنهم ميتون», – абун. Мунги хвезе вуго, дуда сверухъ ругелщиналги хвезе ругойилан абун. АсхӀабзабиги, умматги, гӀадамал киналго хвезе руго, киналго хвезе руго, мунги хвезе вугил абун аварагасде абизе букӀинчӀо хвел квешаб жо букӀараани. Цинги чӀаголъи, гьаб гӀумру лъикӀаб жо букӀараани, Аллагьас жиндирго бищунго квешаб тушман Иблисалде абизе бугечӀо: «إنك من المنظرين», – абун, мун доб тӀаде рахъунел къо, бахъунеб къиямасеб къо щвезегӀан чӀаго тезе буго, нахъе тезе бугойил абун Иблисалда абизе букӀичӀо, кутакабги лъикӀабги, цинги рохӀтолабги бакӀ гьаб чӀаголъи букӀарани. ГӀаксалда букӀарани, аварагасда абизе букӀана, мун къиямасеб къо чӀезегӀан чӀаго тезе вуго, гӀумру лъикӀаб букӀарани. Иблисалда абизе букӀана, мун хвезе бугойил абун. Абун гьечӀо, гӀумру, жизнь, гьаб чӀаголъи квешаб жо букӀиналъ кьун тун буго Иблисалъе. Амма аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесда абун буго, мун хвезе вуго, авараг. Дуда сверухъ ругелги хвезе руго. Гьанже хвалил бусада авараг вугеб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, хвалда цеве жиндаго тӀаде аварагасухъе яккизе ячӀун яс, радияллагьу гӀангьа, ФатӀиматица ахӀи банила аварагасдехун абунила. Гъолъ абунила: «Ва карбата абатагьил», – абун. Бугеб кӀудияб печаль, къварилъи, захӀмалъийил абун аварагасухъе балагьун ахӀанила ФатӀиматица. Хвалда вугев чиясдеха. Цинги гьеб бакӀалда аварагас абунила: «Я ФатӀимат, я дир ясил», – абунила гъос, «ла карба гӀала абики баъдал явм». Жакъаялдаса нахъе дур инсуда печаль бихьизего гьечӀо. Печаль, къварилъи, захӀмалъиялъул къо, цинги заман гьаб дуниял буго. Цинги хвелги хвалда аскӀов, хвалдаса хадуб букӀине бугеб жоги, гьеб жо печаль гуро, лъие гьаб дуниялалъул рокъоб бугеб заманаялдасан, гьанир ругел сагӀатал, минутаздасан пайда босизе лъарав чи гьесие. Гьанже балагьеха, хвалда аскӀовги вукӀун нилъедасан лъида кӀолеб, жакъаялдаса нахъе дида печаль, захӀмалъи, къварилъи, пашманлъи бихьизе гьечӀил абун уверенно абизе. Аварагас абураб гӀадин, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьеб пашманлъиги гьеб жо бихьуларо, ман ахӀсана ссилата биллагьи гӀазза ва жалла, Аллагьасулгун связь лъикӀ ккурав чиясда. Нилъеца связь кколарищха нилъерго бищунго рокьулел чагӀазулгун? Связьги ккун, барщизеги гьукъун, берциндаги бицун, сайгъаталги гьарун, анкьабго рекъезабун букӀунаха. Аллагьасулгун связь лъикӀ гьабурав чи, гьев чиясе цинги гьел гьеб хвалда аскӀоб доб пашманлъи тӀокӀаб букӀине гьечӀелъи бихьизабула Аллагьас. Уверенно кӀалъазеги бажарула гъоса, жакъалдаса нахъе дида квешлъи бихьизе гьечӀо. Цинги Фудайл ибн ГӀиял абурав Аллагьас кӀудияв вали вукӀана. Жив кутакалда гӀилмуги бугев, гӀилмуялда гӀамалги рекъарав гӀалим, гьес цо пуланав чиясда гьикъулеб буго, дур чам сон бугилан абун. Дос абулеб буго, жиндир бугил 60 сон. Фудайлица абулеб буго досде, гьеле хайила 60-гӀанасеб соналъ Аллагьасде унев вугинха мун. Цинги заман щун батизеги рес буго дуе Аллагьасухъе щвезе. Цинги дов чияс абунила: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун». Нилъеца хвел тӀаде бачӀараб балагь щвараб мехалъ абуларищха? Гьел рагӀаби абунила дос, заман щун батизе бугил абун Фудайлица абураб мехалъ. Цинги Фудайлица дол рагӀаби дос абидал досда гьикъанила, дуда гьеб дуца цӀалараб аяталъул рагӀабазул магӀнаго лъалищила, тафсир лъалищил абун. Дов чияс абунила, щибила гьелъул тафсир, магӀна бугеб. Цинги Фудайлица абулеб буго, щив чи вугонаниги жинда лъан жив Аллагьасул лагъ вукӀин. Цинги жив Аллагьасде тӀадвуссине вукӀинги, Аллагьасухъе унев вукӀинги. Гьев чиясда лъазе ккола жив Аллагьасда цеве чӀарав чи вукӀин. Цинги щив чи вугониги жинда лъан жив Аллагьасда цеве чӀарав чи вукӀин, гьев чиясда лъазе ккола жинда гьикъизе букӀин, жиндие суал кьезе букӀин Аллагьас щибаб лахӀзаталдасан жинца дуниялалъул рокъоб лъикӀги квешги гьабураб. Цинги жинда гьедин гьикъизе букӀин, суал кьезе букӀин лъан щив чи вугонаниги, «ФалюгӀидда лизалика суали жавабан», абулеб буго гъос. Гьев чияс хӀадур гьабе абе гьадаб суалалъе жаваб. Нилъеца представить гьабейила Аллагьасда цере чӀун вукӀин, суал кьезе букӀин, гьев суалалъе жавабги жакъаго хӀадур гьабун те. Гьедин абулеб буго Фудайлица. Цинги дов чияс абула, мал хӀила, щиб хайила гьабизе кколеб? Нилъееги кутакалда щиб гьабураб момент буго гьабха, нилъее хӀажат гьаб. Гьанже Фудайлица жаваб кьолеб буго, гьабизе кколеб жо цӀакъ бигьаяб жо бугила. Щибила гьеб? Гьес абулеб буго. Цинги, «ТухӀсину фима бакъия, югъфару лака ма мада». ХутӀараб нахъе бугеб гӀуж заман дуца кутакалда берцинго тӀамейила. Тавбуялда лъикӀаб гӀамал гьабун, цинги дуе цебе араб жоялдасан Аллагь тӀаса лъугьун мунагьал чуризе буго. 60-гӀанасеб соналъ мун кигӀан квеш хьвадун вукӀун ватаниги, дальше дуца ниятги берцин гьабе, цӀи гьабе, цинги берцинго хьвадизе байбихье, гьебмехалъ цебе арабщинаб жоялдаса Аллагь тӀаса лъугьина. ГьабичӀунани, добго чорпахӀанани дальшеги, долъулги жаваб кьела, хадуб букӀинеселъулги жаваб кьезе ккела. Ахир гьабун бицина цо минуталъ. Яги Ибну ХӀиббан абурав хӀадисалъул имам вуго, сахӀихӀаб хӀадис буго гьеб, гьес бицунеб буго. Гъос абулеб: «Такуну санату кашшагьри». Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кьучӀаб хӀадисалда, сон лъагӀел букӀине бугила нахъ заман, нилъеда тӀад буго гьеб заманха. МоцӀ гӀадинаб, моцӀалда бащадаб букӀине бугила лъагӀел. «Ва якуну шагьру кал жумугӀати». МоцӀ букӀине бугила 7-гӀанасеб. وتكون الجمعة كاليوم. Анкь букӀине бугила цо къогӀанасебха. ويكون اليوم كالساعة. Къо букӀине бугила цо сагӀат гьадин. Гьедин чувствовать гьабизе бугила гьеб. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: وتكون الساعة كاحتراق السعفة. СагӀатги букӀине бугила, доб цинги чамасдагил гъотӀалъул тӀамах бухӀулегӀан заман. ГьитӀинаб тӀамахалда цӀа гъунани, минуталда бухӀун унарищха? Гьеле гьеб жо бухӀулегӀан заман гурони сагӀатилги букӀин гьечӀила. КьучӀаб хӀадисалда аварагас гьедин абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб заманги нилъеда тӀаде бачӀун буго, цинги гьеб заманаялдасан нилъеца пайда босичӀунани, цебе аралдасан тавбуга гьабичӀони, нахъа лъикӀ рукӀине ниятги цӀи гьабичӀунани, нилъер иш хун буго. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги бицарасеги, гӀенеккаразеги заманаялъул ургъелги гьабун, тагӀбир, гӀибрат хал гьабиги гьабун, гьелда рекъон нилъедаго малъухъе берцинго хьвадизе ният цӀи гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. الله أكبر، الله.